Maze kuja kwipimisha ari Neri umugera wa sida nagiye kenshi Neri wowe uramaze kuja kwipimisha ukaja hariya ugasanga urakomeye bati bino bintu sindavyemeye vraiment kaja na hariya ku munsi nipimisha inshuro zine ngira nemere ko ribizi nkomeye erega hari ivyo dukora ariko tukabikora atavyo tuzi kubera ko inzoga ni ikintu unwa ukiri kuranwa juste ni sawa kandi biroroshe sivyo uko ubandanya kunwa niko utera uhinduka kandi ukiyumvira n'inkumi kandi nturi kurabesha ikintu ca mbere utangura kwiyumvira uborewe direct nizi warashobora kunwa kiki mu minota ngira ngo kiki wayinwa nk'umunota nk'umwanya ungana gute bo ya minota abandi bayino warashobora gutera seke kiki utaruhutse kiki ntiwayitera seke yocikwica yocikura wowe ugereranje ngo nk'inzoga zingana gute ico gihe bo jewe man akakazi kibiye naragaturisa vraiment muri uwo mwanya nyene ego nicaye gutya surprise nk'uyu mwanya tumaranye agakazi kibiye naragaturisa vraiment kuva uhevye inzoga gusambana nibaze kutabisubiri warambonye ahubwo mbwire ko utarasambana na rimwe bro bo jewe ntabeshe cyangwa se ngo mvuge ibinyoma Igozen TV. Nuko bakunzi ba Igozen TV much respect to you ugenda udukurikirana gatanu kuri kagenzi kako ngenda ndakwibutsa ko ni Igozen series nayo ibandanya kumbure iguha episode kuri episode nkakwibutsa ko iyi weekend nyene ku munsi wa gatanu isaha 10 Igozen series bazoba bashiriye ahabona iyi episode kumbure igira gatanu ikaba ari na episode kumbure yakurikiranywe cyane ndetse inafise na commentaire nziza cyane turi kuri Igozen TV re Igozen TV aho muba muzi ko tubazanira exclusive interview kumburi ziba ziri so hot nkagenda kumbure nk'umusatirizi ndagukorera canke ndagushikira hamwe muba mukeneye ndabazanira abastar batandukanye nkabazanira abanyempano batandukanye uno musi naho muhava mwibaza ati any pro turabona umushitsi turabona umutumire kuri screen za Igozen TV watuzaniye mbega ujya mu tumire no muntu ki yitwa Lil Bizler icatumye uno musi ndamutuma ko no mujene akiri muto ariko afise impano zitandukanye ariko akaba ari umujene yari yarasinzikajwe n'inzoga ndabigutowe Lil Biz ndakuramutse mu bwami bwa Igozen TV so ndakuramukije cyane Neri promoter nizere nakumeze neza nanje ndameze neza cyane Lili uvyibuka uno musi ni tariki zingahe aujourd'hui nous sommes le 5. Le 5? Oh, le 4. Le 4. Inzoga ntizira n'ubu akaboregwe ka ya myaka karashaka kurimo. So kwa rukwihenda gato. Ariko no musi turi tariki zine. Yeah. Lil Biz. Je ndashaka kumbure icatumye ndakurondera ati ndakeneye gukorana ikiganiro nawe. Ibiyovya bwenge ni ibintu kumbure byasinzikaje abajene batari bake ndetse binagoye no guheba wowe kubona warahevye ibiyovya bwenge je ndashaka kumenya akabanga wamenye kugira ngo ushobore guheba ibiyovya bwenge aho nziko byari byagusinzikaje ubundi ugiye kubiraba sibanga rinini cyane ariko kugira ngo umuntu ahebe ikintu kanaka ni ingingo wenyene ufata ubwawe n'umutima wawe ukavuga ati ko bwa kino kintu ndavye aho kingejeje canke ivyo kiriko kirankoresha ndabona no bihagarika maze gufata ingingo rero muri ico gihe hariho ubundi muntu adushoboza acashigikira ya ngingo uba wafashe nawe nta wundi ni Imana yo mwijuru iyo rero umaze gufata ingingo ukavuga ati iki kintu ni kibi sishobora kubandanya ukacuvuga ati ndizeye Imana
apari y'ivyo Imana ikiza ikacishigikira ya ngingo wafata ca bigenda neza man. Nyimbu ukivyibuka wari watanguye kunwa inzoga muri 2000 kombi. My friend Lil Busy yatanguye kunwa inzoga yiga mu wa gatanu. Aho ngira hari muri 2005 gutyo 2004. Hari muri 2004 2005. Ariko uyu munsi kwa musandashima Imana ko byahagaze. No kuvuga aho muri 2004 warashobora kumara nk'uducu ico gihe isongo ni inzoga yaboneka cyane. Uducupa tungahe twisongo muri 2004 washobora kumara? Mbo tubiri twarantosha. Muri 2005 tune mu bisanzwe dutangura kugutosha natwe. Urabona ko iyo umwana kivuka agenda arakura. Nawe wagiye urakura mu kunywa. Nanjye nagenda kura buke. Ariko komsa ndashima Imana ko byahagaze. Turashaka ukoresheje nk'umunota umwe gusa canka amasegonda ubuzima bwo kuba mu kaboregwe kawe bwari bumeze gute? Ugiye kubiraba si kuri Lil Busy gusa ariko ugiye kubiraba ku bantu bagiye batandukanye. Ubuzima bwo kuba mu kaboregwe si ubuzima bwiza ku mwana w'umuntu. Inzoga nivyo abantu barazinwa kandi ugiye kuraba simbi ariko biravana n'umutwe umuntu kanaka afise wo gutwara izo nzoga. Uriko uravyumva? Rero apari wanje ubuzima bw'inzoga ntibwari bwiza cyane. Ntibwari bwiza cyane. Urabizi neri promoter ushobora kuba waranabibonye ariko komsa uravye Lil Busy wa kera na Lil Busy uno munsi haraho bidasani biratandukanye. Cyane gose kuko ndakwibuka harageze igihe dushobora guhura ntunamenye igihe kumburi Lil Busy atashobora guhagarara iminota 5 adafashwe ukuboko canka adaseguwe n'umuntu. Ivyo vyarabayeho vraiment sinobiharira kandi sinobihakana. Ariko Imana ishimwe ko yahinduye ubuzima bwa Lil Busy. Imana ishimwe cyane. Ibintu nka bitatu bibi woba warakoreshejwe n'inzoga byabaye vya ibintu nka bitatu naba narakoreshejwe n'inzoga Neris ndabitahuye. Ndavuga ibintu bibi woba wakoze ukoreshwa n'akaborego canke n'inzoga. Birashobora kuba ari byinshi ariko je nashatsemwe bitatu nyamukuru kumbure. Ibintu bibi inzoga zoba zarankoresheje kurara mu gahinga gusa ukararana n'abigeme ukagenda kunwa ukibagira gutaha ukararayo bigaca biherera hiyo. Ico cyo vraiment ndacemera kabisa. Icambere ubundi narara muhira gake ariko si cambere kirimo vyinshi. Yes, kirimo vyinshi. Nuko warara muhira gake bitewe n'inzoga ukibagira gutaha ukibagira gufungura ubuzima bwawe bukaba inzoga gusa umunsi ku munsi. Ivyo vyari bihe narimwo ico gihe kubera inzoga. Ariko untahure neza inzoga navuze ngo simbi sivyo ariko ugiye kuraba ahandi nimbi. Mbe turetse inzoga nta kindi kiyovya bwenge nk'itabi urumogi wigeze kunwa Lil Busy? Lil Busy yanyoye inzoga gusa. Sometime agaspermatch yaragakwega naho hari sometime naho nyine ariko ni hari kenshi. Sasa neri ndabihakane. Narabibayemwo. Ego kandi iyo wemera ico wabayemwo bigufasha kumbure kukivamwo. Narabibayemwo kandi vyari ibihe bidasanzwe kandi vyari ibihe bitoroshe. Ariko uyu munsi nawe biravye urabona ko Lil Busy wa kera n'uno munsi baratandukanye. Kandi ndashima Imana kuba yarashoboye kubikora nkabiheba kuko ntivyari vyoroshe. Abajene benshi ntumirira n'abandi bajene bakirimwo ndababwira ko atari vyiza
uwo vyokundira cyangwa se uwo vyoshobokera iyo ushobora kunyegera namubwira ati mbega umuti nakoresheje n'uyuhe kugira ngo bihere benshi twagiye duhura bakambaza ngo none gari bizi ngo urasinzira ubirakunda gutora itiro ya itiro ndaritora nakantu kamwe gusa bazanyegera nzohita ndabereka ibanza izi warashobora kunwa kiki kiki mu minota ngira ngo kiki wayinwa nk'umunota nk'umwanya ungana gute bo ya minota abandi bayino warashobora gutera seke kiki utaruhutse kiki ntibayitera seke yocikwica yocikura wowe ugereranje ngo nk'inzoga zingana gute ico gihe bo jewe man akakazi kibiye naragaturisa vraiment muri uwo mwanya nyene ego nicaye guke surprise nk'uyu mwanya tumaranye akakazi kibiye naragaturisa vraiment ugaca ufungura ifungurwa zingana gute kane rireka none ntumva ko ratio yari inzoga nyene ntiwaronka nakanya ko kurya ari busy ikibazo aba jene benshi banwa inzoga zibatuma kumbure kuja mu vyaha bitandukanye ugasanga abajene benshi dufise ngaha bagwaye sida abandi umugera wa sida biba vyaciye mu kaboregwe swate ukaboregwa ugaca ushaka indaya kubera waborewe Libiz kumburi ndizera ko muri bazima kuba mwahevye inzoga kumbure muri bazima ivyo bibazo kumbure mudahuye navyo ushimira gute Imana kumbure yakurokoye icambere ndashimira Imana cyane kuba yashoboye kundokora nkaheba vyose atangwara nimwe nanduye muri ivyo mbura amaze kuja kwipimisha ari neri umugera wa sida nagiye kenshi neri wowe uramaze kuja kwipimisha ukaja hariya ugasanga urakomeye bati bino bintu sindavyemeye vraiment kaja na hariya ku munsi nipimisha inshuro 4 kugira nemere ko Libizi nkomeye erega hari ivyo dukora ariko tukabikora atavyo tuzi kubera ko inzoga ni ikintu unwa ukiri kuranwa juste ni sawa kandi biroroshe sivyo uko ubandanya kunwa niko utero hinduka kandi ukiyumvira n'inkumi kandi nturi kurabesha ikintu ca mbere utangura kwiyumvira uborewe direct n'abakobwa uri kurantahu n'abakobwa inzoga nta kindi kintu zikurungika n'abakobwa raba abatipe benshi bazinwa ariko ndemera ko hariho abazinwa bakagira ubwenge bwo kuzitwara bakagira n'umutwe wo kuzitwara ariko hariho abandi ndiko ndavuga bino bariko barambona gutya tout juste boce bafata ingingo bakaca babiheba kuko si vyiza kandi inzoga no ku magara y'abantu si vyiza yes nivyo novuga nuko Libiz kumbure tugarutse mu buzima bwawe bwa misi yose ndakuzi nk'umuririmbyi nkana kuzi kumburi mu karirimbo kawe wakoze kashitse ku nyota akaririmbo gatazira umuremyi nkatangara rero akaboregwe kawe wari ufise ugashobora kwandika indirimbo nziza nk'iyi bro inspiration kumbure yo kwandika iya ndirimbo mu gihe nari nzi ko Libiz ari umuntu wo kunwa Libiz no umuntu wo kuboregwa byaje gute idea kumbure zo kwandika rujya rurimbo zaje gute mu gihe nari nzi uko uri umuntu w'inzoga gusa bo Libiz maze gufata ingingo yo guhinduka avuga ati ndahaye ubuzima bwanje umwami Yesu jewe wese n'ibyanje byose nabanje bose nagiye mbona Imana ihindura amateka mu buzima bwanje ngenda mbona Imana ihindura amateka mu buzima bw'umuryango wibuke ko Libiz kuririmba kwanje sivyo niga kandi sivyo nizwa ni impano naremanwe navukanye rero kugira ngo impano yanje ntiyicare camitamwe kuyikoresha mu kugira ngo izina ry'Imana rishigwe hejuru hama ubwami bw'Imana bwaguke cyandirimba indirimbo nise
iyo mana irakomeye. Iyo mana irakomeye rero kugira ngo ndayisohore icambere kugira ngo ndayandike. Juste naravye uko nari imeze kera. Candaba uyu munsi akomeze aho ngeze. Candavuga ati iyi mana irakwiye amashimwe. Iyi mana irakwiye icubahiro. Cambitamwo kuririmba iyo mana irakomeye. Sawa? Naho inspiration y'irya ndirimbo yavuye. Tuje muri vibe gato utiririmbire iyo mana kugira ngo twumve ko vy'ukuri Libiz impano uyifise kandi unayimerita. So iyo mana wumvira komeye muri we nahasanze amahoro n'umunezero yemwe bidashira muri we niho twese dukirira izina ryiwe riraruhura abarusha baremerewe ngwino ndetse n'abagwaye ni karibu ubwo Yesu mbabwira n'umugabo w'umunyakuri asezeranye yemwe arashitsa ntaja besha oya namba yushitse muri ubamushasha yo nanje urabona ko ndi mushasha nukuri urabizi ariko gato ndabibutse ko iyi ndirimbo iyo mana ushobora kuyifiringa ushobora kuyifiringa mu mwanya wawe wose ukaja kuri YouTube channel ya Lil Biz. Ugashobora kuyumva neza cyane Lil Biz ariko kajya karirimbo karakwiye amasanamu bro. Kaya karirimbo karakwiye amasanamu kandi vuba cyane. Ndizera ko Imana ishobora kubikora. Sivyo? Vuba cyane. Ndizera ko Imana ishobora kubikora. Nibutse abafanzi ba Lil Biz bashoboye gukunda Lil Biz kera mu ndirimbo ziwe yagiye aririmba za nyumvira ni nagiye nkorana na ba T West za nakupenda nagiye nkorana na ba ST Baby ba Amibaso naho ravuga ati video iri kiraza ariko bigaherera mu majambo uyu munsi wibuki Fisimana atarakamana uyu munsi Fisimana atari bayari mvuze ngo vuba cyane video igiye kuza bibaye byiza bari kuba barashira ko like na partage kuko vuba cyane fisi vyizeye asampusa iyo video igiye kuza kandi igiye kugaragara. Turetse ukuririmba Lil Biz nta yindi mpano kumbure mu musanzwe mufise? Turetse ukuririmba Lil Biz sanzwe ndumwanditsi w'amafilm sanzwe mfise n'impano yo kwandika sinema nziza cyane kandi zimeze neza kandi zihanura. Uripfuza gukina filme cyangwa se urafise impano yo gukina filme ariko nta mpano yo kwandika ufise rondera Lil Biz azobigufashamo. Ifilme kumbura umaze kwandika zimaze kuba available ni nkiza? Ndafise filme maze kwandika. Muri izo filme zose maze kwandika filme igiye kugaragara vuba cyane ni filme yitwa Peniela. Peniela rero ni filme bagiye kubona vuba kandi cyane noneho niyamara gukogwa kandi igasohoka tuzobabwira ni gute boyironka cyangwa se bocahe kugira ngo bayirabe. Hama ni nyinshi maze kwandika hariho yitwa kwizera hariho yitwa ubuzima hariho yitwa bibaho hariho yitwa ibigeragezo. Izo zose ni filme Lil Biz amaze kwandika ziriho kandi vuba cyane zishobora kuzoja hagaragara. Ariko no wifuza wese filme vraiment novuga ati arahawe kazi. Nuko iyo Peniere mbizokinwa nawe canke ni filme wanditse hamurayidandaza ariko sinzi yuko nazidandaza ari Peniela Lil Biz azobonekamo. Yes azobonekamo. Hama muri iyo Peniela Lil Biz azoba ari umupapa. Azoba ari umupapa
w'umugore umwe n'abana babiri. Yes. Lil Biz kumbure abantu babifuza ko bo kugurira filme kuko ndashobora kuba nzi kwactinga nzi gukina ariko ugasanga kwandika story kumbure ya filme kanaka ntavyo nzi. Ni gute bo batora kugira ngo mushobore kubaha aho ga filme kumbure mutabazimvye? Bo wifuza Lil Biz ja kuri Facebook wandike Lil Biz ucumbona direct bitakugoye cyangwa se ca kuri YouTube channel yanje undondere naho nyine birakunda. Hama mu badakoresha ubwo buryo bwose mvuze barashobora kurondera Neri Promoter umusatirizi turi kumwe hano nkunda kandi nemera juste nibaza ko contact yanje arayifise juste kuntora bica vyoroha. Yes bica vyoroha ariko kumbure ni business hamwe woyitanga woyibabwira navyo vyo gufasha cyane. Bo nimero yiwanje okay ukeneye Lil Biz mu telefone kuri 71 5 08 283 79 508 283 kuba tumva igifaransa 79 amajana 5 amajana 283 gutyo unyandikiye cyangwa se unterefonye icyacu cyose wifuza kumbwira ndi ready kandi ndi on yo kukwishura. Yes. Mbere ko turangiza Lil Biz kintu utazugera wibagira mu buzima bwawe ni nkiki? Ikintu ntasigira nibagira mu buzima sinzigera nibagira aho Imana yankuye. Ya mu buzima sinzigera nibagira aho Imana yankuye kandi sinzigera nipfuza gusubirayo. Kuva uhevye inzoga gusambana nibaze kutabisubiri. Bo ariko sinasambana neza. Agatego wakumvise warambonye. Ahubwo mbwire kutarasambana na rimwe bro. Bo jewe ntabeshe cyangwa se ngo mvuge ibinyoma. Ndafise umwana wavyariye iwanyu umwe w'umuhungu wavyariye iwanyu. Umutipa aravyarira iwabo mu gihe uvyaye utararongora uvyariye kwaso uvyariye iwanyu. Okay. Merci beaucoup ku nyishu cyuzana ariko nuko bimeze kandi no comment. Lil Biz kumbure tugusezere ariko kumbure nibaze ko Igozen TV nitwasubira kukurondera ko tuzokuronka. Bo igihe cyose muzonkenera cyangwa se igihe cyose muzokwifuza kuvugana nanje ni ready kabisa yukuza kandi ndi ready yo kubita abavrema. Ego ariko ndangiza ntumirira abajene mujene wese wo mu gisagara cya Gitega cyangwa se wo mu gihugu cy'u Burundi Imana iragukunda. Imana iragukunda peu importe y'ivyo urimwo, peu importe y'ivyo uri kurakora, peu importe y'ivyo uri kurabamwo, ariko Imana iragukunda. Imana yacu ni Imana iharira. Abantu urabakorera ikosa ukabasaba imbabazi kandi izo mbabazi barazikugirira mugabe defo imwe naho muhura ntiyigera yibagira rya kosa ahubwo arakubona akaca yibuka cya kindi wakora. Ariko Imana ni Imana uje imbere yayo ugasaba imbabazi ikakiguharira kandi ikacifuta ntizigera isubira kwibuka cya kintu. Urumva ko Imana itandukanye n'abana b'abantu. Rero abajene bose aho muri aho bari nta handi hantu nabonye inyishu y'ivyo vyose biriko birakunaniza canke y'ivyo vyose yayo madrogi yose uri kuracamwo abahora babaze ngo nobeheba gute nogira gute nta handi hantu Yesu wenyene arabishoboye. Yes nico novuga.
Yes nuko reka nongere ndabashimire vyimva mutima yari umusatirizi ari kumwe na Lil Biz kumburi nongera shimira n'ubuyobozi bwose bwa Igozen TV reka ndabashimire kuko nimwe mutuma abadukurikirana canke abadukunda bashobora kumenya interview kumbure ziba ziri ku mwanya n'abatumire kumbure baba banyotewe reka nongere ndagushimire nshimire vyimva mutima Imprimerie du Centre nayo kumburi ifasha abanyempano kumbure igatuma kumbure bagera haca nk'hariya mu kubafasha mu byo baba basanzwe bakora ni Imprimerie du Centre rero ikora nga mu gisagara ca Gitega isanzwe ifise na hotel nziza cyane ndabigutuye mu gisagara ca Gitega ariyo Emprise Hotel nuko umusatirizi reka ndabasezere ariko ndakwibutse ko YouTube channel yiwe yitwa Lil Biz indirimbo yitwa Iyo Mana anakubwira ko vuba cyane ashira available video ya Iyo Mana reka rero ngusabe utaraja kuri channel ya Lil Biz ukande cyangwa ufyonde hajya handitse sabone cyangwa subscribe bivanye na laptop yawe cyangwa imashini yawe cyangwa smartphone yawe usanze ukoresha manager cyangwa CEO wa Igozen TV aho muri mwubahwe kuko nimwe mutuma dushika haca nk'hariya kumbure nimwe mutuma tunezereza abadukurikirana Lil Biz ndagusezere ciao ciao. Yes murakoze cyane. Igozen TV.